pro nobis. Causa nostra de Christo, ora pro nobis. Vas spirituale, ora pro nobis. Vas honorabile, ora pro nobis. Vas insigne devotionis, ora pro nobis. Rosa mystica, ora pro nobis. Turris Davidica, ora pro nobis. Turris eburnea, ora pro nobis. Domus aurea, ora pro nobis. Foederis arca, ora pro nobis. Ianua caeli, ora pro nobis. Stella matutina, ora pro nobis. Talus infirmorum, ora pro nobis. Refugium peccatorum, ora pro nobis. Consolatrix afflictorum, ora pro nobis. Auxilium Christianorum, ora pro nobis. Regina angelorum, ora pro nobis. Regina patriarcharum, ora pro nobis. Regina prophetarum, ora pro nobis. Regina apostolorum, ora pro nobis. Regina martyrum, ora pro nobis. Regina confessorum, ora pro nobis. Regina virginum, ora pro nobis. Regina sanctorum omnium, ora pro nobis. Regina sine labe originali concepta, ora pro nobis. Regina sacratissimi Rosarii, ora pro nobis. Regina pacis, ora pro nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Ora pro nobis, Sancta Virgine, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Amen. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo altare Dei. Ad eum qui aedificatur virtutem meam. Iudica me, Deus, dilicente causam meam, egente non sancta ab homine iniquo doloso, erue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repulisti et quare tristis incedo, num fugim inimicus. Emitte lucem tuam et fiditatem tuam, ipsa me deluxerunt et aduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad eum qui aedificatur virtutem meam. Offrite voti vincite, Deus, Deus meus, quare tristis anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quod nemo tunc confitibor illis, altare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo altare Dei. Ad eum qui aedificatur virtutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Offrite ora Deo omnipotenti Patri, et Deus semper vigilis, virtutum misericordam meam, et nobis sanctum vostrum Spiritum et populum nostrum sanctum vobis sanctificare, et in nobis coeat et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me in Dominum Deum nostrum. Misereatur omnipotens Deus et dimissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccavi in nimis considerationem verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad bonum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam nostrum, remissionem peccatorum nostrorum fruat nobis omnipotens Deus Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plebs tua delectabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare dona nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Salus populi ego sum, dicit Dominus, de quacumque tribulatione clamaverint ad me, exaudiam eos, et ero illorum Dominus in perpetuum. An tenete, popule meus, legem meam, inclinate aurem vestram in verba oris mei? Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Salus populi ego sum, dicit Dominus, de quacumque tribulatione clamaverint ad me, exaudiam eos, et ero illorum Dominus in perpetuum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Magnificet te, Domine, sanctorum tuorum Cosmae Damiani beata solemnitas, qua et illis gloriam sempiternam et opem nobis ineffabili providentia contulisti. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Lectio Ieremiae prophetae. In die potisis factum est verbum Domini ad me dicens: Sta in porta domus Domini et praedica ibi verbum isud et dic: Audite verbum Domini, omnis Iuda, qui ingredimini per portas eas, ut adoretis Dominum. Haec dicit Dominus exercitorum, Deus Israel: Bonas facite vias vestras, et studia vestra, et habitabo vobiscum in loco isto. Nolite confidere in verbis mendacii, dicentes: Templum Domini, templum Domini, templum Domini est. Quoniam si bene direxeritis vias vestras et studia vestra, si feceritis iudicium inter virum et proximum eius, advene et pupillo et viduae non feceritis calumniam, nec sanguinem innocentem effunderitis in loco hoc, et post deos alienos non ambulaveritis in malum vobis metipsis, habitabo vobiscum in loco isto, in terra, quam dedi patribus vestris a saeculo et usque in saeculum, ait Dominus omnipotens. Deo gratias. Oculi omnium intesperant Domine, et tu das illis excamina in tempore opportuno. Aperis tu manum tuam et imples omne animam benedictione. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In eo tempore surgens Iesus de synagoga introivit in domum Simonis. Socrus autem Simonis tenebatur magnis febribus, et locaverunt illum pro ea. Et stans super illam imperavit febri, et dimisit illam. Et continuo surgens ministrabat illis. Cum autem sol occidisset, omnes qui habebant infirmos variis languoribus Ducebant illos ad eum. At ille singulis manus imponens curabat eos. Exibant autem daemonia a multis clamantia et dicentia: Quia tu es Filius Dei. Et increpans non sinebat ea loqui, quia sciebant ipsum esse Christum. Facto autem die egressus ibat in desertum locum, et turbae requirebant eum, et venerunt usque ad ipsum, et detinebant illum ne discederet ab eis. Quibus ille ait: Quia et aliis civitatibus oportet me evangelizare regnum Dei, quia ideo missus sum. Et erat praedicans in synagosis Galilaeae. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Siam boreavor in medio tribulationis, vivificabis me, Domine, et super iram inimicorum meorum extendes manum tuam, et salvum me facit dextera tua. Orate, fratres. Suscipiar Dominus ad officium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Egregium et iustum est tecum et salutari nos tibi semper et ubique gratias age, Domine sancte Patris, omnipotens aeterne Deus, qui corporali omnia officia comprimis mentem et elevas virtutem largior plene per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant admirationes et eum potestates caeli caelumque virtutis ac beata Seraphim sollicita exaltatione concelebrant, cum quibus et nostras voces laudatiora deprecamus, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. nunc per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus praeceptis salutaribus moniti, divinae seductione formati demodicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, et fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Tum mandasti mandata tua custodire nimis, utinam dirigantur viae meae ad custodiendas iustificationes tuas. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sit nobis, Domine, sacramenti tui certa salvatio, quae cum beatorum martyrum tuorum Cosmae et Damiani meritis imploratur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui te cum Filio et unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Humiliate capita vestra Deo. Subjectum tibi populum quaesumus, Domine, propitiatio caelestis amplificet, et tuis semper faciat servire mandatis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti, Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen Ioannes. Hic venit testimonium, testimonium peribere, ut lumen illum crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium peribere de lumine. Ille erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, sed mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec voluptate carnis, nec voluptate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et speranza nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et eum benedictum fructum ventris tui nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refulgens nostrum et virtus populo reclamantem, propice service et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Dei Genetrice Maria, cum beato Iosephio eius sponso et beatis apostolis suis Petro et Porcius sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et passione sanctae Mater Ecclesiae pretium defundimus, misericordes Domini exaudi, per Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra quisquam insidias diaboli est praesidium, imperatire Deos supplicantibus deprecamur. Tu qui fecisti mihi caelestis statum nostrum spiritus malignos, qui perditionem animarum perveniant in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesu sanctissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sanctissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sanctissimum. Miserere nobis. Amen.